Santai kéné bos Paping no, semang nyidan amping kopi. Oh. Ah, apa kuangan? Tagihan deh kuangan aja. Hah? Bang cang nyilih pis deh. Oh, kena sih. Né sesungsung cang kan nak mawali ka Payogan. Nak besut jajar. Oh, suud purnama. Hah? Kuda perlu pis sih? 5 juta deh. Bek, ada liu deh. Eh, nak sing lewat darat né deh. Lewat udara. Wah, tumben nyinga sungsungan mawali lewat udara deh, Cik. Iya. Nyén kal ngiringang dah. Sing ada deh di diané deh. Hah? Di diané. Sungsungan né dija deh, Cik? Tuh, né sesai aja tangkil tuh. Kadén deh, tén aja raga kemu. Tangkil. Oh, sungsungan tuh. Ih, ya, petang kadén sungsungan. Cén, jeg bane ae seken né kal nyilih pipis. Eh, prajani pura-pura belog gelemon né, no. Eh, bene jeg semengan, Jik, jeg. Ae seken né nyilih pipis, kada ya sungsungan tuh, sungsungan Jik né seken tuh. Nah, kéné nak deh. Yén ada atian kéto lebihan nak deh. Dasa bang deh. Push. Buin mungkin né, Jik. Lima dah yang karuan mana, Jik, dasa. Man, paling deh, mawali, Bin. Kalau orang ngajak timpal, pang ada sungsung deh nyanan kan ngidang nangkil barang-barang deh né. Aja, aja, aja né, nah. Tapi raga sing ngelah pis dasa sih. Ija cuma kang pis dasa. Tuh, Bin, pesuang kartu sakti tuh. Apa tuh? Kartu kredit tuh. Kan dadi nganggo gesek tunai jani. Wih, cek bakatanga deh, nak. Ngalen ada cek kartu kredit tuh. Adi mah kelo kita mesuang dompet. Eh, nah, enggal deh, deh. Wih, cicilan malunan deh konen lunas sih. Jadi buin lagi gesek tunai. Oh, dia perhitungan gitu ya tiba lemah. Nah, cicil kartu kredit cangé deh sing ada dompet cangé nah. Kunane sana. Ma, nyemak kartu kredit, Ma? Oh, né Mama ngaba, kal éngkén buin ngalih kartu kredit. Ada yang boya-boya gén ke mai. Éngkén nasib sesungsung cang kena deh. Oh, iya.